Rais wa Kenya, Daktari William Ruto, naanirite ngwataniro na nthi ya Indonesia ati o mwaka Kenya ikamendagiria ndithia 100,000 iri njira ya gukiria arimi ma ndithia kumacwira thoko nthi cia nja. Bwicite nyuma ya rais mo mairi kurutha gikaro na gwikira kirore ngwataniro ya gutethaniria gukurania kibiashara, bamwe na ndwang'i cingi iria ikagunika ni na kumania na witikaniria uyu ni bamwe na winji na biashara ya maguta. Nthi ya Kenya ni yumbite gwikanira kirore kia ngwataniro inya na nthi ya Indonesia cia uthii na mbere na nkinyagia gukura kibiashara. Rais Ruto agwatite ugeni rais wa nthi inu niwe Joko Widodo, garuni yawe na momba kwariria mauntu ma gukiria nthi ino cio ciiri. I expressed Kenya's position on the imperative to democratize global governance and financial institutions, including the United Nations Security Council, and make it much more inclusive and reflective of the current geopolitical context and dynamics. I also briefed my brother President Widodo on the expansion and renovation of the United Nations office in Nairobi to match facilities elsewhere in UN offices globally. President Widodo has assured me of Indonesia's support for this expansion, and Mr. President, I want to give you our appreciation as a government and as a people. Nthi ya Kenya ni ikwirigirwa kwendagiria nthi ya Indonesia ndithia ta 100,000 o mwaka, nayo nthi inu ikareta winji wa maguta ma pama nthini ya Kenya. And let me say here specifically that the great country of Indonesia expects our Kenyan livestock sector to export at least 100,000 livestock to Indonesia every year. There is opportunity for the private sector to facilitate that. And there is also opportunity for Indonesia to set up a crude refinery, a crude palm oil refinery in Kenya, again, to make sure that we not only facilitate palm oil from Indonesia to Kenya, but also to our region. Ni mariritie ngwataniro kiri mauntu ma kithomo, biashara, na kinyagia uthondeki bwa ndawa na winji wa maguta na mauntu mangi. We've also discussed trade and investment as well as collaboration in education and vaccine development. I am happy to inform you that His Excellency President Widodo and I have witnessed this signing of memorandum here in cooperation in different areas, in energy, which will facilitate investment in energy, geothermal to be specific, transmission and distribution of the power that will be generated. There has been extensive engagements with the private sector on this subject, and it is my belief that this will yield results very shortly. Rais Ruto akiaria naugite untu uyu ukamatethereria banene mono mono mauntuni ma ndawa, nikenda mabota kwirangira indi iria kwaumira mpanga ta iria yari bo ya COVID-19, nthi ino cio ciiri ikethirwa ciina ndawa cia kwigana. An MOU that establishes a framework that was signed by BioVax and Indonesia Bio Farma for cooperation also in the space of technology transfer, contract manufacturing, registration, supply and marketing of vaccines portfolio that will be manufactured by Bio Farma, an Indonesian company in the Republic of Kenya. Again, a welcome development for investments from our sister country of Indonesia in Kenya.